Anak teh balik lagi, jatuh, jatuh di kamar mandi, jatuh aja semua. Oh, atasnya juga apa musik. Aya. Mana kembang cangkok Wijaya Kusumanya, mana, mana, mana? Aya bawa mobil gak ya? Ini aja sudah pingsan lagi, nggak sadar lagi. Gimana, mana kembang cangkok? Oh, atasnya juga isi, aki-aki sih nyusahin bener. Aki-aki nyusahin bener. Coba Wijaya kejar itu bapak sampean, kalau bisa minjem sebentar. Itu Dewi Subadra, istri aku lagi jatuh sakit lagi. Baik, silakan, Pak. Tunggu. Ini harus berubah wujud lagi ini, Mas, supaya aman, supaya bisa kabur buru-buru ini, Mas, supaya mesti kabur buru-buru ini dari negara Marka nggak bisa ketahuan. Hampura, Bapak, hampura, hampura. Minta hampura apa? Nah, tawanan yang tadi aku tangkap kabur, hilang, gak ada jejak. Ya udah, ya udah, mau udah, jangan dipikirin. Karang dengan kejar Kakang Semar, minta lagi kembang cangkok Wijaya Kusuma, soalnya dipinjam sama Kakang Semar buat ngobatin uang supaya lagi bener, Bapak. Itu waktu jatuh di kamar mandi, pingsan lagi, nggak sadarkan diri. Cepat bawa itu kembang cangkok Wijaya Kusuma ke baik-baik. Anak nggak bakalan lewat jalur bawah, bakal naik terbang. Wah, wah, kembang cangkok Wijaya Kusuma mana, wah? Kamu bisa bawa sih. Dikit lagi tuh nyampe, udah kelihatan tuh gelangnya tuh. Dikit lagi nyampe, udah rasanya udah kangen bersama Mama Teh Dewi Siti Raden, kangen sama suasana rumah. Dapat deh, nah Kakang Semar mah ada biasanya di kampung yang dengar suara burung. Anginnya sampai sepoi, bukan angin AC. Kan kalau di Madukara mah anginnya angin AC, Kakang Semar teh nggak kuat. Gua mah angin gunung ya. Di luar mah angin semliwir, semliwir angin gunung. Kangen dengerin suara kodok Kakang Semar. Kangen ngedengerin suara jangkrik, asa tenang rasanya. Walaupun punya pikiran banyak, kalau kita bawanya tenang, ada pasti tenang. Saya tuh kangen sama Gaang. Emang? Iya. Gaang kan bukunya kan goek, goek. Kodok. Kodok. Kakak itu dikit lagi tuh nyampe. Ya, ya. Dikit lagi nyampe rasanya kangen. Ya, yang namanya udah tua mah nggak bisa dibawa lari. Gak pengen ngegubet aja. Bang Rabo aja pengen gubet. Gua Rabo masih suka ngegubet emang. Ngegubet bu. Gubet kali. Dikit lagi itu nyampe. Namanya udah tua, apa nggak kuat jalan jauh. Dulu mah Kakang Semar jalan teh dari sini ke Surabaya. Jalan. Wah, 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 bawain, Pak. Wah. Ada sih itu mah. Sampai itu lagi yang wah, Semar. Jangan asal kaget. Ini anak satu. Tunggu dulu, tunggu, tunggu, tunggu. Ada apa, juragan? Ngapain pakai nyusul gua? Apa ntar gua juga balik lagi? Wah, ini mah penting gawat, wah gawat ini mah. Ini mah penting mana Kembang Cangkok Wijaya Kusumawa berikan pada Gatot Kaca. Bibi Subanda sakit lagi, pingsan lagi. Eh, kembang apaan? Iya. Wah, jangan bercanda, wah, jangan bercanda, wah. Siapa yang bercanda? Kakang Semar mengganggu masa megang kembang apa? Kembang itu dipegang Juragan Arjuna. Nah, Kakang Semar kebalik yang ngebawa apa-apa tuh, lihat enak. Wah, jangan bercanda, wah, jangan bercanda, jangan bercanda. Ini kan lagi genting, ini lagi serius lagi. Buru-buru. Eh, Kakang Semar mah nggak ngebohong, bener. Kakang Semar mah nggak megang sama sekali itu kembang cangkok Wijaya Kusuma. Wah, jangan bohong, wah, kata Paman Arjuna. Tadi kembang dipinjam sama Wah Semar, katanya Wah Sutiragen teh sakit. Eh, boro-boro nyampe ke Sumari, misalkan baru di sini juga dicegah. Belum nggak nyampe. Belum juga nyampe, jadi tahu dari mana? Kakang Semar teh, kalau Sutiragen teh sakit, wah, jangan bercanda, wah, jangan bercanda. Wah, Pak, mana Pak? Kembangnya mana, Pak? Kembang, kembang apaan sih, Del? Ah, itu mah ya. Kembang apaan? Pak, jangan bercanda lah, Pak. Udah nggak lucu, Pak, pagi-pagi bercanda, Pak. Siapa yang bercanda? Kembang apa? Apa tadi Bapak minjem kembang cangkok Wijaya Kusuma nih di depan si Udel minjemnya. Masa udah lupa? Pak, baru tadi, Pak. Belum lama. Bapak kagak ke rumah saya minjem. Ya, ini aki-aki, nggak kayak ada aki-aki. Udah mulai pikun lah. Emang nggak ada CCTV deh. Pak, perlu, Pak, ini saya buka CCTV di sini. Saya buka kasih videonya ke Bapak. Bapak emang bener rumah saya kagak minjem buat apa dan minjem kembang cangkok Wijaya Kusuma? Pak, jangan bercanda, Pak. Bapak, Kan bayang. Coba buka. Wah, jangan bercanda tua, ini karena serius, wah, ini lagi genting, wah. Ini lagi buru-buru itu Bibi Subadra, wah. Demi Allah, apa kakak Semar minjem ini mau bawa nama Allah ini. Jangan bawa-bawa nama Allah, Pak. Kalau Bapak ngebohong, Pak. Bapak ngebohong apa udah Kakang Semar? Apaan tadi Kakang Semar minjem sama Arjuna, katanya Sutiragen teh sakit, minjem kembang cangkok Wijaya Kusuma sementara tuh. Saya juga saksi, Pak. Apa saya saksi? Artinya saksi. Saya sebelum jadi saksi, saya tahu arti saksi apa. Apa arti saksi? Arti saksi, masak nasi. Dulu. Kakang Semar gimana tadi apaan kembang cangkok Wijaya Kusuma teh Kakang Semar yang minjem, Kakang Semar yang bawa. Beneran Kakang Semar ke rumah sakit minjem, Kakang Semar ke rumah sakit kagak ada. Jangan bohong, Kakang Semar. Ini bukan waktunya bercanda, Kakang Semar. Tuh. Lihat Subadra pingsan, Subadra kambuh lagi penyakitnya. Ngapain Kakang Semar bohong? Kang, jangan ngomong seenak-enaknya, jangan kayak gini, Kang. Ini lagi buru-buru, ini lagi penting, Kang. Coba mana itu kembang cangkok Wijaya Kusuma? Beneran Kakang Semar nggak ngambil, nggak rumah minjem, apalagi ngebawa mah. Arjuna yang nanyain sama Ki Lurah Semar Badranaya, Ki Lurah Semar Badranaya teh anggapan Arjuna teh ngebohong, main-main. Padahal ini suasananya, keadaannya lagi penting, lagi gawat, lagi membutuhkan kembang cangkok Wijaya Kusuma, tapi asa dimainin sama Ki Lurah Semar Badranaya. Kakang Semar yang bener atuh kami, Kakang Semar teh ngomong udah sejujur-jujurnya. Buat apa Kakang Semar bohong dan gak ada guna? Tapi bener, tadi yang minjem kembang cangkok Wijaya Kusuma teh Kakang Semar tuh ada saksinya, anak Kakang Semar si Udel. Iya, Pak, udah ngaku aja, kasih aja apa, Pak. Ya, Pak. Ya. Itu kesian juragan Subadra, Pak. Bapak kagak minjem Udel. Kakang Semar bener bikin habis kesabaran aku tadi. Aku dari cara perlahan, dari cara halus, nah, sampai ke cara kasar. Kakang Semar nggak mau ngaku juga, Kakang Semar nggak mau ngasih juga itu kembang cangkok Wijaya Kusuma. Kakang Semar mau mati di tangan Arjuna. Beneran Kakang Semar mah nggak ngambil, Kakang Semar rumah saya nggak ngebawa. Pak, udah ngaku apa, Pak? Bapak ngaku apa, Pak? Sampai yang nggak ngenes niat bapaknya diludahin begitu, Pak. Udah ngaku apa, Pak? Bapak nggak ngambil, masih nggak ngaku juga Kakang Semar. Aduh, ya anak juragan Arjuna. Boro-boro Kakang Semar minjem itu kembang cangkok Wijaya Kusuma, Kakang Semar datang ke rumah. Minjem kembang cangkok Wijaya Kusuma biar Kakang Semar mati, biar Kakang Semar menderita ini. Pada saat Kakang Semar lurus, juragan dari kecil sampai jadi sampai polos sampai jadi pinter, nyampe nganter-nganter kepada kokang nganter-nganter di mana tempat ilmu. Sekarang mulai menerimanya Kakang Semar kayak gini, rasanya Kakang Semar teh gimana? Karena benar Kakang Semar teh nggak ngambil, bohong Kakang Semar teh minjem. Kakang Semar ngomong udah yang sebenar-benarnya. Kakang Semar ngomong udah yang sejujur-jujurnya. Kakang Semar nggak bohong, Kakang Semar nggak minjem. Bohong Kakang Semar mau dibunuh, aku bakal ngeluarin keris pancaroba. Kalau Kakang Semar nggak mau ngaku, mau mati di tangan aku Kakang Semar. Mau mati Kakang Semar. Akhirnya Ki Lurah Semar Badranaya hilang di hadapan Arjuna, Gatotkaca, dan udah mau mati Kakang Semar. Mana larinya Kakang Semar? Gatotkaca kejar Kakang Semar kalau bisa. Bapaknya nggak bisa dimatiin, anaknya kita lagi kalau tangkap, kejar Kakang Semar kalau bisa. Oh, jangan lari, Pak. Pada pulang-pulang nangis begitu, Kang, ada apa? Tega bener juga Kakang Semar, Kakang Semar, Kakang Semar dipindah lagi Kembang Cangkok Wijaya Kusuma. Alasan Kakang Semar buat Maeteh katanya lagi sakit, Maeteh lagi. Kakang Semar tidak rumah sama, tapi Kakang Semar nggak rumah saya. Ada saksinya katanya sih dalam Kakang Semar baru nyampe, Kang. Rasa sakit Kakang Semar. Rasa cuma Kakang Semar ikutin Kakang Semar. Dukung dari kecil sampai jadi gede, dari bodoh sampai jadi pintar, dari miskin sampai jadi kaya. Asa Kakang Semar tega berguna ibaratkan sampah, makanya sampah. Pakai diludahin segala, dipukul segala, malah pengen dimatiin. Bapak teh marah. Kenapa kata aku juga mendingan udah jangan diikutin. Sekarang kerasakan begini, Kakang Semar yang ngerasain sendiri, Kakang Semar yang kegelutuk sendiri. Mendingan juga kita balik, kita melasukan, kita melasukan. Dah Kakang Semar di situ nggak perlu kerja, Kakang Semar nggak perlu capek-capek di situ, mah tinggal bilang pengen makan enak, pengen pakai yang bagus, pengen makan misalkan pengen makan pakai ikan tinggal bilang, pengen makan pakai daging tinggal bilang. Nggak perlu kudunya kayak gini rasanya. Bukan Kakang Semar doang yang sakit, bukan Kakang Semar doang yang ngerasa sedih, tetapi hati Mak Suci Raden juga sakit. Di mana ada hati seorang istri yang suaminya disiksa, suaminya dihina, bahkan sampai diludahin seperti ini. Gimana? Gimana? Udah sedih rasanya, mendingan paling kita masukkan Kakang Semar. Daripada di sini, mendingan kita balik, Kakang Semar, mendingan kita balik, Kakang Semar, balik. Coba itu bini mentang-mentang bapaknya orang kaya, lakinya disuruh balik. Emang Kakang Semar lagi sedih, diomongin begitu udah makin kesal jadi. Iya, makin kesel banget. Sekarang ini emak pengen nuntut, katanya Kakang Semar daripada ngikutin Pandawa mendingan balik ke Belasukan. Sekarang mau ngadu kekayaan sama Kakang Semar. Nah, bener. Kebanyakan marah tuh. Masih banyakan mana sama Kakang Semar? Mak Eteh tahu apa nggak kayangan jagat Suralaya sebenarnya punya siapa? Punya siapa deh? Kalau mau ngomong mah ya. Kalau Kakang Semar mau ngomong, kalau Kakang Semar mau ngungkit-ngungkit, nggak kudunya Mak Teh ngomong teh Kakang Semar harus ke Belasukan, harus nyapir ke mertua apa? Nggak separuh-paruhnya aja. Nggak ada separuh-paruhnya aja, masih lega, masih banyak kan aset Kakang Semar. Nah, kasihan kasih cepot si udah si garek. Kakang Semar bisa lebih modalin anak-anak Kakang Semar dibatan dari Belasukan. Pengen apa? Pengen apa? Pengen apa? Rasa dihina Kakang Semar, udah dihina sama Arjuna, dihina sama istri dewek. Oke. Mau ngungkit kekayaan, mau ngungkit harta, ayo. Iya, pengen tahu bandingin. Sebutin tuh aset satu-satu, mobil ada berapa, rumah ada berapa, luas tanah ada berapa hektar. Tuh, baik. Mobil ada berapa? Ayo. Bau, Pak Jenggot. Bau. Pak Jenggot. Ayo ngomong. Dengan sebelang. Dikira Kakang Semar orang susah. Kakang Semar teh banyak, ada yang di Tembelang, ada yang di Pule, ada yang di Rawatubang, ada yang di Kerawang. Emang sedikit, ha? Kakang Semar jadi marah ke Suti Raden. Bonganya Kakang Semar lagi cerita, di pepatah kayak gini. Siapa-siapa juga laki tersinggung asa nggak dihargai. Apa Kakang Semar di sini sebagai kepala rumah tangga, apa pantas Suti Raden ngomong begitu sama Kakang Semar? Apa pernah Kakang Semar saking susahnya minjem duit ke tetangga, nyapir ke mertua, abang mertua kaya. Kapan Kakang Semar kaya? Susah-susahnya Kakang Semar sekarang mau ngebangkit kaya, ayo keluarin semua aset negara, keluarin tuh surat-surat tanah, BPKB mobil.